Učimo slova i životinje. To je slovo A, tako? A kao ajkula. Reci ajkula. To je slovo B. B kao bizon. Da, B kao bizon. A to je slovo C. C kao crv. C kao crv. To je slovo Č. Č kao čaplja. Da, to je jedna ptica, zove se čaplja. A to je slovo Ć. Ć kao ćurka. Ćurka. A to je slovo D. D kao delfin. Bravo, D kao delfin. A to je slovo Dž. Dž i Đ. Slovo Dž i Đ nemamo životinje. Dž i Đ. Idemo drugo slovo. Slovo E. E kao emu. To je jedna ptica, zove se emu. Emu, E. A to je slovo F. Da, F se ovako. F kao foka. Reci foka. Da, F kao foka. Foka. To je slovo G. G kao golub. G kao golub. Imaju zvijezde na slovu G. G kao golub. Slovo H. H kao hobotnica. H kao hobotnica. Dobro. A to je slovo I. To je linija. Ima linije. I kao iguana. To je jedan gušter, zove se iguana. To je velika riječ. Ima veliki riječ. Slovo J. J kao jastreb. Ptica se zove jastreb. Ona popati golub. Da. A to je slovo K. To je... K. Ovo je K kao konjo. K kao konjo. To je slovo L. Šta je to? To je leopard. To je leopard. L kao leopard. L kao leopard. A to je slovo Lj. Sad nemamo životinju na slovo Lj. Nemamo, ali to je zato slovo M. M kao... M kao maca. Da, draga maca. A to je slovo N. N kao nosorog. Tako? N kao nosorog. Da. A to je slovo Nj. Slovo Nj. To je ptica koja se zove njor. Ovo je slika. Njorka, da. Nj kao njorka. Ptica se zove njor. Slovo O. O kao osa. To je osa. Slična je kao pčela. To je osa. Da, to je osa. P kao pingvin. P kao pingvin. P, pingvin. A to je slovo R. R kao riba. Da, plava. R kao riba. Ona pliva u vodi. A to je slovo S. S kao slon. S kao slon. Dobro. Slovo Š. Š kao škorpija. Da, reci škorpija. Da, ima klješta. Slovo T kao tigar. Kaže T kao tigar. A to je slovo U. Nemamo životinju na slovo U. A to je slovo V. Da, V kao vuk. Kako kažem? Pa da, V kao vuk. A to je slovo Z. To je slovo Z. Z kao zec. Z. Hop, skakuće Z. Z kao zec. A to je slovo Ž. Ž kao žaba. Reci žaba. Reci žaba. Ž kao žaba.